Hola, hoy estamos. Bueno, vamos a hacer un bid. El reto es que hay que conseguir la fogata al máximo, en el menos tiempo posible. Será fácil porque yo soy un pro. No eres pro mentiroso. Cállate. Bueno, talemos madera para ir a cofres. Cállate tú. ¿Ya? Primer árbol talado. Segundo. Y... tercero. Ya llegamos al nivel 2 de fogata. Voy a domesticar un lobo. He de buscar al lobo. Este. Listo. Lo traeré a mi fogata. Llegamos. Uy, ¿cómo lo llamo? Popo. ¿Ya? Necesito una pata de conejo. También un saco que no me sale. A buscar gasolina. Primera prueba de popo. Bien. Malísimo. Necesito gasolina. Nuevo nivel. Gasolina A.
3, 2, 1. Completamos el reto al día 4. Gracias por ver, Ville.